Ça nan là, nous ne sommes pas capables de faire toute longue l'année parce qu'il y a un travail très très difficile. Il n'est pas ça aussi facile pour capable. Du monde a pas content aussi toute longue l'année pour manger parce que c'est dans les mois Ramadan qu'ils mangent ça. Comment? Et là, mon un petit frère qui s'appelle Asfak Hussein. Lui, il commence sa business avec mon frère Nouman et moi, je reste en Angleterre. Alors, je commence à business là jusqu'à maintenant. Mais une crée business là, on fait bien dire pour la famille en général. Première année, alors mon cas jusqu'à l'année 90 jusqu'à maintenant. Ça fait à peu près 25 et 10, à peu près 35 ans. Je m'appelle Yacoub Kouraban. Oui, je m'occupe de l'école, là, 14 ans. Voilà, prendre ce métier-là, je ne vais pas maintenant là-dedans, avec un vieux du monde. Il s'appelle Baitebi. Je apprends ça, après je reviens avec un autre band encore, appelé Hassan. Je viens à Zoubouye. Mais là, je commence à faire un travail. Je commence à faire un travail là, moi, pour faire ça, l'élevin là, comme ça. L'élevin là, il n'y a pas d'élevin chimique, ça, il y a un élevin naturel. 100% végétarien avec dalle qui fait ça. Vous voyez là, vous débrouillez, jusqu'à ce qu'il ça là, moi, je même plus de vivier. À ce terme, je vais mettre dans le relais, dans l'enfant là, on fait les autres faire relais, pour me montrer d'autres. Mais ce travail là, quand on vient pour finir, ça, l'élevin là, il va un peu, pas pour gagner ça. Faire l'élevin hors dalle, c'est difficile. Mais quand on vient pour finir, il finit ça. Là, ça travail qui m'a préféré là, dans Maurice là, les Indiens, tout celles qui travaillent ça là, là-bas.